Арктикатааҕы агротехнологическай университет уонна Дьокуускайдааҕы сервис технологиятын устудьуоннара эти араас ньыманнан эттээн астыырга үөрэнэллэр. Ол курдук, быһаччы туһалаах сүбэлэр устудьуоннарга биллэр асчыт Николай Бердэ үөрүйэҕин үллэһиннэ. Повар буолар ыччакка маастар-кылааһы астаһан технологиятын республикатааҕы киин тэрийдэ. Салгыы биһиги устар бөлөхпүт бэлэмнээбит материалтан билсиҥ. Биллэр асчыт Николай Атласов убаһа холун сүһүөҕүнэн арааран, ол кэннэ ойоҕоһун этин быһан ылар. Рестораҥҥа, кафеҕа буолбакка, бу сырыыга ыччакка кэпсии-кэпсии, эти эттээн, быһан, сотон, сып-сап туттар. Ити хайдах чаас-чааһынан аттаран сөпкө эттиэххэ сөбүй диэн бүгүҥҥү маастар-кылаас сүрүн сыалынан-соругунан буолар. Манна дьэ бэйэтин уопутун, үөрүйэҕин биллэр асчыт Николай Атласов ити үллэстэ турар. Студеннар барыта 25 буолан кэлэн көрө тураллар. Онтон дьэ студеннарга аналлаах маастар-кылааска сүөһү этин туспа, сибиинньэ этин туспа уонна убаһа этин тус-туспа арааран эттээн көрдөрүөхтэрэ. Баччаларга идэһэни туттар кэм үгэннээн, үгүс ыал этин кырбастаан, миин өрүнэр, күөс күөстэнэр, наай гыннар, хортуопуйдаан, лапсалаан буһарынар. Онтон духовкаҕа уган, ыыһаан-тууһаан, амтаннаах бүлүүдэлэр кырбастаммыт иҥиирдээх, уҥуохтаах эттэн сатамматтар. Сиһин уҥуоҕуттан билин маннык улахан кусоктары таһаарыахпыт, олор ол стейкка бараллар. Онно аҕыйах быччыннаах, хымнаҕас эт. Холобура, бу лопатката уонна бу кэлин атаҕыттан холобура бу улахан быччыннары барыта бу жиҥнээн барыахтарын сөп. Стейкка да барыан сөп. Эти хаачыстыбаттан үс көрүҥҥэ араараллар. Бастакы икки суортааҕынан пельмени, кэтилиэти астыыллар, эрийэн кэбиһэллэр. Онтон үһүс суортааҕынан халбаһыы буһараллар, ыыһыыллар. Аны туран элбэх киһини бастакы суортаах этинэн аһатар көҥүллэнэр. Эти араас ньыманан эттээн астааһын ньыматыгар Арктикатааҕы агротехнология университетыттан уонтан тахса студент уһуйулунна. Кинилэр бука бары асчыт идэтигэр үөрэнэр эдэр дьон. Группабытыгар биһиги 11-бит, биһиги билигин хаҥырдыы соторутааҕыта хаҕалаабыппыт маннык лабораторный үлэлэри. Билигин как раз бу маннык эт разделкалыырга үөрэтэ сылдьаллар лабораторныйдарга. Студеннарга маастар-кылааһы астааһын технологиятын республикатааҕы киинэ иилээн-саҕалаан ыыппыта ылбычча буолбатах. Үөрэх кыһаларыгар анал тэрил, оборудование аҕыйаҕынан үксүн теорияҕа охтоллор, практика өттө татым буолар. Инньэ гынан эдэр дьон үөрэхтэрин бүтэрэн үлэлии тиийэн, бастаан дух-дах тутталлар, илиилэрэ-атахтара баалла түһэр. Отонно итиннэ биһиги билин министерствотын кытары уонна ити правительство ыйааҕынан биһиги үчүгэй туу оҥоруохтаахпыт под программа бу аһы-үөлү астыыр тэрилтэлэр туохтара сайдыытын туһунан. Эти астааһын араас ньымата сайдыыны батыһан биир сиргэ тэпсэҥнээбэт. Ол кистэлэҥин бүгүҥҥү маастар-кылааска сэгэттилэр. Бииринэн билии сатабыл чочулунна, иккиһинэн омук национальнай кухнята тарҕаныа турдаҕа. Ону таһынан бу туһалаах үөрэх аан дойдутааҕы хаачыстыба күнүгэр ананна. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Дьокуускай.